Cześć Wam. Witam Was na moim kanale Mierzymy, ale to mierzymy nie będzie. E, tak jak widzicie pewnie po tytule, dzisiaj jest pierwszy odcinek filmu z cyklu Moje wyzwanie. I to wyzwanie, bo dzisiaj Wam opowiem, na czym to moje wyzwanie polega, o co tu chodzi i tak dalej. I w tych filmach będę jadła. Trochę mówiła Wam, co to jest, bo całe wyzwanie na jedzeniu niejako się też będzie opierało. To jest taki deser bez cukru, który sobie zrobiłam. I tu jest tarta, no tu jest kruche ciasto. Te kruche ciasto nie ma grama cukru. Są truskawki, no one cukier mają, ale już nie dodatkową glukozę. I bita śmietana też bez cukru. Da się. Ale ponieważ truskawki są bardzo słodkie, to naprawdę nadal ma wymowę deseru i jest to pyszne. Ja sobie będę jeść, będę do Was mówić. O co chodzi z wyzwaniem? Podjęłam się takiego wyzwania i to głównym powodem w ogóle tego całego mojego wyzwania jest to, że ja nie czuję się, przestałam się czuć super, w sensie takim, że jakby jedzenie mnie przytłaczało, powodowało taką ciężkość, że byłam taka rozleniwiona, że byłam taka jakaś ociężała, że jakby ciągle mi coś leżało na tym żołądku. Już o wypróżnianiu się nie wspomnę, że też no, generalnie nie były łatwe. I pomyślałam, że czas to zmienić. A skoro zmienić, zauważyłam, że to wszystko dzieje się po zjedzeniu mięsa. Ja generalnie mięsa jadłam bardzo dużo. Śniadanie mięso. Obiad mięso. Na ogół kolacji już nie jadłam. A jak jadłam na przykład lunch, to powiem Wam, że wrzucałam w siebie byle co. Nie jadłam owoców, bardzo mało warzyw. No i doszłam do wniosku, że tu jest coś nie tak, a że ja mam generalnie celiakię i te moje jelita dostają w kość nieźle, one nie działają poprawnie. To pomyślałam, że czas na zmianę. Mam 40 lat i wypada zadbać o pewne sfery zdrowotne, po to, żeby czuć się dobrze, komfortowo zawsze i tak dalej. No i zaczęłam gotować. Kiedyś poszłabym na łatwiznę, wykupiłabym pudełka i kiedyś tak robiłam. A dlaczego teraz nie? Dlatego, słuchajcie, że przygotowywanie posiłków, kombinowanie, bo ja muszę gotować dla siebie, a dla Wojtka mięso. Przygotowywanie posiłków powoduje ruch. Ja muszę wstać, poruszać się po tej kuchni. Stoję też w tej kuchni. Nie siedzę na kanapie. Czy nie siedzę na fotelu przy laptopie. Nie siedzę w jakichś dziwnych pozycjach pozginana. Ruszam się. Muszę ileś czynności wykonać. Muszę ileś razy posprzątać kuchnię, no bo jak się gotuje, to trzeba na bieżąco sprzątać, więc bardzo dużo ruchów się wykonuje. Non-stop to jakąś podłogę trzeba umyć, to coś, więc też jest ruch. I dlatego, że oprócz tego, że przygotowujemy posiłek, no to po prostu ruszam się w tym czasie, cały czas. Kolejna rzecz, że robię sobie dokładnie to, co lubię. A w tych pudełkach, no to przyjdzie, jedno mi posmakuje, drugie nie. Kolejna rzecz, że w pudełkach, ok, mogłabym zamówić wege, pudełka,
ale kiedyś to miałam i to było tak nieciekawe i naprawdę niesmaczne, jakieś takie niedoprawione, no nie lubiłam, więc stwierdziłam, że sama sobie będę to robić. I czy to takie jest wege? No, jest to wegetariańskie, bo jest to oczywiście na mleko używam, jajka używam. Ja tylko nie jem mięsa tak naprawdę, ale też nie 100%, bo postanowiłam jeden wspólny obiad zrobić, jakiś pyszny, mięsny, w niedzielę dla nas. Czy nie wiem, pozwolić sobie na restauracyjne jedzenie w niedzielę, jakieś mięsne i wspólnie pójść i zjeść. Także ten jeden dzień w tygodniu mi zostaje, ale tak, nie jem. To jest, kiedy to nagrywam, jest 3. dzień. Przedwczoraj zrobiłam tartę ze szpinakiem i fetą. Wyszła przepyszna. I tą tartę mam na 3 dni. Oprócz tego, że nie jem mięsa, kolejną zmianą jest deficyt kaloryczny. Jem 5 posiłków, bo u mnie to się sprawdza. Co 3 godziny, ale to są bardzo malutkie posiłki, tak żeby był cały czas deficyt kaloryczny. Co oznacza deficyt kaloryczny? Ja spożywam około 1000 do 1200 kalorii dziennie. Bo ja głównie siedzę. Oczywiście ruch fizyczny do tego włączyłam. Jaki? Pierwsza rzecz, spacery z Pumbą wyglądają trochę inaczej, bo wcześniej to były spacery. Wlokłam się za nim. Teraz natomiast bardzo szybko chodzę na tych spacerach. Bardzo. Staram się utrzymywać jedno tempo chodu. Tutaj po prostu swoją energię też zużywam. Tak jak mówiłam, ruszam się, bo cały czas coś gotuję. Ponadto powiem Wam o pewnym wysiłku fizycznym, który sobie wykupię, ale to będzie wszystko na bieżąco. I jeszcze chciałam Wam tylko powiedzieć, że te filmiki, które tu będziecie widzieć, one będą na bieżąco nagrywane. Natomiast filmy Mierzymy są nagrane na praktycznie 2 miesiące do przodu. Dlatego, że ja mam ten drugi kanał perfumowy. Oprócz tego to jest wakacyjny czas, kiedy ja dosyć dużo gdzieś wyjeżdżam, nie siedzimy w domu, coś gdzieś robimy, więc ja po prostu nie mam na to za bardzo czasu. Po trzecie, rozpoczynam kurs. I też, no i po czwarte jest jeszcze te właśnie gotowanie, to wszystko, co też pochłania czas i kiedy tu jeszcze montować i nagrywać i tak dalej, więc ja po prostu w ten sposób do tego podeszłam i staram się jeść to, co mi smakuje. Ja na przykład bardzo lubię, jest teraz młoda marchewka, więc jem marchewkę z humusem, uwielbiam to, na przykład na podwieczorek. A wczoraj zrobiłam sobie sałatę z, poczekajcie, serem halloumi, takim podpieczonym na grillu, sałata lodowa, pomidor malinowy pokrojony w kostkę oraz jajka, 2 jajka na twardo, takie przekrojone na pół i położone na tej sałacie i sos do tego. Pyszne. Także takie rzeczy staram się sobie robić. Jem sporo jajek, tak jak nie jadłam, to teraz jem sporo jajek, bardzo dużo warzyw i bardzo dużo owoców. Też traktuję na przykład zjedzenie banana jako już podwieczorek i już więcej nic nie potrzebuję. Staram się utrzymywać po prostu ten deficyt kaloryczny. Efektem ubocznym tego może być schudnięcie i to chcę, żebyśmy
zobaczyli razem, czy tak będzie, czy nie, więc postaram się ważyć. Będzie to dla mnie trudne, bo ja nie lubię się przyznawać do wagi i nie lubię pokazywać wagi. Dzisiaj się nie zważyłam pierwszy raz, ale no, nadrobię to po prostu i następnym razem Wam pokażę, jaka jest waga. Najwyżej od tego pułapu po prostu zaczniemy, bo i tak wysiłek fizyczny za jakieś 2 tygodnie dopiero uruchomię, ale to Wam w ogóle o tym kolejnym wysiłku fizycznym, który sobie uruchomię i wykupię, to Wam dopiero powiem, jak to wykupię i wszystko Wam wytłumaczę. I może mi się uda po prostu nagrać, chociaż nie wiem, czy w tym miejscu mi się to uda nagrać, ale może mi się uda to nagrać i Wam pokażę wtedy to. W każdym razie celem nie jest tego wyzwania schudnięcie, ale jest doprowadzenie swoich jelit i swojego zdrowia na taki poziom, na którym chciałabym, żeby one były, żeby zawsze się czuć po prostu super. Nie, przestałam pić też kawę. Na kawę pozwolę sobie tylko w weekend, ale w tygodniu już nie piję kawy. Alkoholu, ci co są ze mną na drugim kanale wiedzą, że ja nie piję od lat, po prostu zawsze się źle czułam po alkoholu i postanowiłam, że nie jest to mi do szczęścia potrzebne i już gdzieś od 5 lat naprawdę nie tykam alkoholu. Także generalnie tu też będzie dosyć zdrowo. Nie mówię, że kawa jest niezdrowa, ale ja piję tylko kawę latte, więc ta może ilość mleka nie jest mi aż tak potrzebna, aż tyle. Pewnie będę robiła sobie jakieś placuszki też, może postaram się Wam to nagrywać, jak generalnie nagrywanie będzie polegało na tym, jak jem i z Wami o tym gadam, jak to wszystko wygląda, czy jestem z tego zadowolona, czy nie, czy coś się zmienia, czy zmienia się moje ciało, jak ciuchy zaczynają na tym wyglądać i tak dalej. Nagram Wam dzisiaj jeszcze drugi posiłek, obiad. Jeszcze dzisiaj nagram drugi posiłek, obiad. Pokażę Wam tę tartę, którą sobie zrobiłam i dzisiaj już ją będę kończyła. Jutro pewnie zrobię sobie jakiś makaron z pesto, to nie wiem, czy to będę nagrywała, myślę, że po prostu zrobię Wam tylko z tego dnia dzisiejszego ten film, bo chciałabym, żeby przede wszystkim wytłumaczyć Wam, na czym polega to wyzwanie, poopowiadać trochę, wprowadzić, to taki wprowadzający film. Dajcie też koniecznie znać w komentarzach, czy będziecie śledzić te moje wyzwania, może chcecie dołączyć do tego mojego wyzwania, bo jeżeli mam kogoś zainspirować, to ja jestem zawsze na tak i zawsze chętna. Także tak, będzie jeden film w tygodniu, który zmierzymy, nie będzie do końca związany, ale pośrednio jednak moim zdaniem tak, bo jeżeli to ciało mi się będzie zmieniało w jakiś sposób, no to będę po prostu Was update'owała też z ciuchów, być może na tych filmach pojawi się jakiś, jak mierzę coś, co widzieliście u mnie na kanale, i jak teraz to na mnie leży, to też będziecie mieli takie porównanie, nie? Więc to może być ciekawe, tak myślę, taka droga ze mną przez to. Dlaczego w ogóle zdecydowałam się to nagrywać? Po to, żeby tego nie porzucić. To mnie zmobilizuje do tego, żeby to trwało i trwało jak najdłużej przynajmniej. Oczywiście to też nie jest tak, że ja mam jakąś presję na siebie nakładać, bo jeżeli uznam, że jest to dla mnie zbyt trudne, to Wam o tym powiem i te wyzwanie zakończę i się poddam. Też nie zamierzam za wszelką cenę, ale jednak jest to dosyć nobilitujące. A jeżeli ktoś z Was jeszcze mi powie, że dołącza do mnie, to już w ogóle będzie bardzo ciężko mi zrezygnować, no bo będę miała jeszcze Was jakby w podświadomości, że jesteśmy w tym razem. Także jeszcze nagram ten obiad, który jem, tam podzielę się z Wami jeszcze jakimiś może wrażeniami, rzeczami z tego obiadu. No, także zapraszam Was na obiad, bo Wy go widzicie zaraz, jak go jem, a ja muszę odczekać teraz od tego posiłku 3 godziny. Jestem z obiadem na rękawicy, bo odgrzewałam. To wygląda, słuchajcie, tak. Pyszne to jest, naprawdę to jest bardzo dobre. Dobra, da się już to trzymać. Słuchajcie, nie ruszam się też,
Nie powiedziałam wam tego wcześniej. Bez butli wody. Ja mam Soda Stream. I po prostu zwykła woda mi tak nie wchodzi. Kiedyś wchodziło, bardzo lubiłam, a teraz bardzo, więc gazuję. A że mi to nic nie szkodzi, więc na razie piję taką. I wypijam takie 3 butelki dziennie, plus herbata. I żadnych napoi innych oczywiście. Żadnych słodkich, żadnych, nie wiem, energetyków czy czegoś takiego, nie. Nic z tych rzeczy. Cały czas jak to wam nagrywam, to mam takie, czy na pewno powinnam to wrzucać, bo nie wiem jak to będzie przyjęte. Kanał miał być o Mierzymy, a tu będzie o jakimś wyzwaniu. I cały czas się zastanawiam. Teraz nagrywając to, czy to montować i to wam wypuścić. Trochę to będzie takie kropka na D, ale trochę to będzie takie węzeł na szyję, jeżeli mi coś się nie uda. Rozumiecie? Wiem, że będę poddawana ocenie waszej. Wiem, że może się spotkać z krytyką tego, co jem. Wszystko może wyjść. Nie wiem. Staram się obiad jeść największy. Resztę posiłków jeść malutkich. O, tu coś mi poleciało. Resztę posiłków jeść malutkich. No i 100 gram tej tarty to jest 200 kalorii. Sami musicie ocenić, czy to dużo, czy mało. W każdym razie to jest naprawdę przepyszne. To się je z ogromnym apetytem. Mega. Mam taką stronę na internecie, z której czasami, jak nie mam pomysłu, to tam idę po przepis. To jest Ania Gotuje. I to nie jest tak, że ona robi jakieś dietetyczne, ona robi wszystko, tam znajdziecie u niej tak naprawdę, tylko że wszystko jest naprawdę dobrze doprawione. Ona wam daje przepis na smaczne dania i liczy kalorie. Danie ma już policzone kalorie, więc to jest też ulga, bo nie musicie sami. No i naprawdę wszystko, co robię z jej przepisu, portobello wychodzi. Muito bueno. Jak to Hiszpanie by chyba powiedzieli. Tak jak mówię, ja nie chciałabym, żeby te filmy były odbierane jak, nie wiem za bardzo, jak taki cotygodniowy rytuał pastwienia się nade mną, czy mi się udało, czy nie. Bo raczej mnie tym zdemotywujecie niż zmotywujecie. Bardziej wiecie, tak szukam bardziej takiego nie wiem nawet czy wsparcia.
po prostu nawet wystarczyłoby, że śledzicie i piszecie w komentarzach, co myślicie, ale zdroworozsądkowo. Albo w ogóle o swoich doświadczeniach. Jak wy, może wy macie jakieś wyzwanie, może wy jesteście na jakimś etapie teraz zmiany stylu życia i tak dalej. Żebyśmy się sobie dzielili takimi różnymi rzeczami, może z czasem przepisami. Bardziej podchodźmy do tego jednak na ludzie, bo atmosfera spięcia spowoduje, że się szybko odechce to robić. Także tak. Nadal siedzę, słuchajcie, i się zastanawiam, czy ten film wypuścić. Jak wypuszczę, to te moje rozkminy, że się zastanawiam, czy wypuścić, czy nie, zostawię. Niech wszyscy wiedzą, że to są jedne z trudniejszych filmików, które człowiek chce bądź nie chce wpuszczać do internetu, bo sprawy jedzeniowe to jest często taki temat, przy którym ludzie lubią się, do którego lubią ludzie się przyczepiać. Bardzo wiele osób nie pokazuje w ogóle jedzenia, bo właśnie ludzie się zaraz przyczepiają, a dlaczego ty jesz to, jest miliony dietetyków i tak dalej. Wiecie, ja po prostu jem to, co mi służy, po czym bardzo dobrze się czuję, lekko, co nie obciąża mnie, ale jest też dla mnie smaczne, bo ja nie chcę się zajechać, tylko celem tego wyzwania generalnie jest spowodowanie zmiany stylu życia. Chciałabym, żeby mi to już zostało, żeby to nie było tylko na chwilkę. I dlatego sama staram się gotować, żeby sobie umilać ten moment posiłku, żeby ten moment posiłku był zawsze dla mnie przyjemny, bo każdy posiłek przeze mnie przygotowany jest dla mnie smaczny i o to mi właśnie chodzi. I żeby jeść to, co się lubi, ale właśnie zachowując jednak pewne warunki, ale też nie jakieś restrykcyjne, tylko głównie mi właśnie chodzi o to niejedzenie za bardzo mięsa. Oczywiście rybę zamierzam jeść, ja już jadłam w tym tygodniu łososia i ryba jak najbardziej, nawet ze 2 razy w tygodniu, bardzo mile widziana. Ja lubię łososia, ale lubię też makrelę wędzoną, więc w jakiejkolwiek postaci może być na śniadanie nawet ta makrela wędzona, ale żeby jeść. Dobrze, kochani, tutaj jest hałas, bo ktoś kosi na tarasach u nas trawę, więc zrobił się hałas, więc zmykam, żebyście tego hałasu nie słuchali. Zdróweczko. Trzymajcie za mnie kciuki. Ja trzymam za Was, jeżeli ktoś te wyzwanie też weźmie i zacznie je wykonywać. Na dzisiaj to wszystko. Buziaczki, kochani. Pa!